live. Karbi Anglong long live. Long live, long live. No eviction. No rest. No eviction. No rest. No eviction. No rest. Tuliram Ronghang thekthelo. Thekthelo, thekthelo. Team Karbi Anglong thekthelo. Thekthelo, thekthelo. PGR, VGR alongle along aron re pen kedo akeche kebe atum aphan tharle nangji pu alam ke non pining aningkan le keklang vong pu alam ke kalilo, laso aphrang mata ningje bomlo lapen jasemet ke dak Phelangpi Kheroni along kedo atum lapen ongdung cherok tok atum abang ke chinilo, dak isi akeso thetan dolang, idung si jibi tan lang pu abang ke laso alam ke chini pamelo. Voiphit seta alam hu nangkechodun abang ke pining aningkan lo, Thangthang achiklo lo. Laso ahut koson pen ne kopai langno pen ilitum methang khei isi lo charli asong klembangphu atum areng nangsopoplo, haladak pensi rat nangthurlo. Pen Thangthang achiklo pen kechenglok itum nangchesong bom vangbom, chesong bom vangbomlo, halaso kachesong along Karbi Anglong Autonomous Council atum apor nanglang, lapu nang lason nang pu along an abang ke hala apor nangji pu along ko-an ma kenangji, ahokpet ko-an ma kenangji along an abang ke itum chetudunlo. Cooperate atum chetudunlo. Council atum ko-an ma kenang ke. Lasi non abang ke lam chobai kethan ta ang angkili thuanlo. Non halaso apor nangji pu kaningje along abang non abang ke kopulo apoji ho, non kechobai apor si kechohang thulo. Athema kenangji apor an ke enthailo. Si non eviction notice pidet, ni 15 angbong pen api di chitulup nangpo pu laso order pidet aphi ta thurthedetlo. Ante thurthedet aphi kopilo klem kente. Thangna klemkle. Jo lasonsi pini rat atum aning punglo, aning kanglo, lasi non kachesong adeng abang do nangkoklo. Si non ketheklong abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kaphere ta do, keklem kangtungte ta do, and konane konane anghoi avedet na, nane krepbup na pu halaso kachematha tap an amat jongjong aphan chematha chot, song aphan chematha chot amat, det longri aphan abang panungko kasonsi theklonglo. Lasi nelitum ake-ong alam ke ningje ingtungtelo. Laso a PGR, VGR alongle along pen aron re pen kedo atum aphan tharle litik abang ke nelitum ke angdeng ke lake dengpon bompo. Sodak angdeng ke lake vang bompo. Lapen halaso sodak angdeng mo ningduk meme alam nangklangrok pulo tangte la abang ke halaso adai ke non pensi pulo, lake CEM Tuliram Ronghang sangho ke haisi lake parpu nangpo, non pensi rat achatai alongsi itum pangdaklo. Lapen prapjin pen labangso PGR alongle along pen hithi kulat abang ingkir thipo, ingkir klak hangjang ora. Lapen dak sai katiki abang ington kok hangjang nangpo dak. Lapen kerengji avarsai kopima kedo-an ke ington nangpo. Monit jongjong si dak dochot nangpo, athema illegal lo kente aron re si dolo ke. Lasi pini klem long nanglang, pini long nanglang pu lake. Kachohangdunji kelong nangji, halaso ajakong a right masi avelo. Non nangli pen neli ta US along dodamkok pulo tangte lake tourist ason lo lake. Hadak si pini long nanglang pu abang ke chohangdunji lake un-elo lake. Jo ahok he Indian aso ke isi avelo tema seta dak ke lake tribal area lo isi abang ke, lapen hini abang ke dak ke PGR, VGR alongle lo, lapen kethom abang ke lata sorkar alongle, alangtum methang alongle along kedo puta kali, patta do pule, kipulo, kipume ta kali. Lasi, ladak ke varsai kedo-an ke lake ingthan thai nangpo, monit jongjong asonsi dak ke non amat kedo nangpo lapen prapjin pen abang ke dak pen terek phit nangpo, lahelo.